Lucine Aghajanian. That's the Zapraszam. performer with the vocal performance. Lucine Aghajanian. Teraz tak, żeby tak smutno nie było, proponuję kolejny instrument, który będzie bardzo wesoło. I tu jest takie przygotowanie do jedzeniu. So now a more cheerful tune. I to jest The Hall, który był w pierwszym występie, jako trio występowali, nie? Ale co ciekawe, że The Hall kiedyś bardzo dawno w historii ormiańskiej instrumentalistyki grało się na takich paleczkach. I te paleczki nazywali kopał.
To był bardzo tradycyjny, typowy dla Ormian, że oni, bo ten dohol używają różne narodowości naszych sąsiadów. Tam Persy, Turcja też ma, ale my mieliśmy taki ten wyjątkowy, że skopali i teraz my będziemy prezentacja dwóch rodzajów tych doholów. The whole used to be played with little buttons. Other cultures played it in a different way, and now we will have performance of two different instruments Bo of pałeczki też this się kind. kojarzą z jedzeniem, No prawda? tak, o to chodzi. Powoli zbliżamy się. się zbliżamy. No i zapraszamy teraz